Ağır uyku apnesi tedavisinde internette, orada, burada farklı tedavi seçenekleri görüyor olabilirsiniz. Ancak ağız içi aparat dahil ağır uyku apnesi tedavisinde çok fazla işe yaramaz. Biz ağız içi aparatını, yani diş hekimlerimizin yapmış olduğu çenenin önde kalmasını sağlayan aparatları sadece basit horlamada ve hafif uyku apnesinde kullanabiliyoruz. Ağır uyku apnesinin olmazsa olmaz tedavisi maskedir. CPAP ya da BiPAP tedavisidir. Hasta cerrahiye uygunsa, problem sadece ve sadece orofaringel bölge ve yukarıdaysa tedavi edilebilir cerrahi olarak. Çok önemli bir ayrıntı.